Hey guys, I'm Blamer. Hablemos de los verbos, the verbs. Los verbos tienen unas variantes. Si terminan en ir, arse, erse, irse, requerimos to para que terminen en esas formas. To go, ir, to eat, comer, to jump, saltar, to dance, bailar, to meet, reunirse, to get up, levantarse. Pero otra variante son cuando se convierten en comandos, commands. Le quitamos el to y actúan como una orden. Go, ve, o a un adulto. Go, vaya, o a más personas. Go, váyanse. Si quiero ser amable, go, please, ve, por favor. Eat, come. Eat, please, come, por favor. Eat up. El up es más énfasis. Jump the rope. Salta la cuerda. Jump the rope, please. Salta la cuerda, por favor. Dance, baile. Dance, bailen. Dance, baila. Please, meet me at 4 p.m. Por favor, reúnase conmigo a las 4 p.m. Get up, levántese. Get up, levántense. Get up, levántate. Estas actúan como órdenes cuando la primera persona da la orden. Pero si la primera persona se mete o se agrega en la orden, usamos let's. Let's go, vámonos. Let's sit, comamos. Let's jump, saltemos. Let's dance, bailemos. Let's meet, reunámonos. Let's get up, levantémonos. Ejemplos de infinitives, otros. To garden, cuidar un jardín. To sing, cantar. To drink, tomar o beber. Otra variante, gerunds, gerundios. Cuando usamos ing, hacemos que el verbo se convierta en ando, endo. Singing, cantando. Drinking, bebiendo. Va. Pero se convierte en un sujeto, actividad o adjetivo o infinitivo. Example, gardening is my favorite hobby. La jardinería es mi pasatiempo favorito. These are my garden gloves. Estos son mis guantes de jardinería. En la primera actúa como una actividad. En la segunda actúa como un adjetivo. My talent is singing. Mi talento es cantar. My talent is singing. Mi talento es el canto. Actúa como infinitivo o como actividad. Drinking water is good for the health. Tomar agua es bueno para la salud. Drinking water is good for the health. El agua embotellada es buena para la salud. Your drinking is a problem. Tu beber es un problema. Hace referencia a tu problema de alcohol, tu bebida. Otros ejemplos. To listen, escuchar. Scream, gritar. Listening, escuchando. Screaming, gritando. Listening is a skill. La escucha es una habilidad. Listening is a virtue. Escuchar es una virtud. The screaming child, el niño que llora. Screaming silent, gritos silenciosos. Screaming, gritos o grito. Ok, bye.